one of the big takeaways this weekend was we got to see Shohei Ohtani back at the plate for the Dodgers, and he did not disappoint. In typical Shohei Ohtani fashion, first AB off his high school, this guy who went to the same high school, Yusei Kikuchi, he takes him deep for his first home run of the 2025 season. 2-pitch. That's hammered to left. This ball's heading back. This ball's gone. Welcome to 2025, Shohei Ohtani, as the show continues to roll. Oh, if memory serves correct, did he not hit a home run in his first at-bat last spring as well? The show goes on. It was great to see the unicorn back in action. Now, Fangraphs has him projected to hit 42 home runs this season. 42 home runs. I think that's on the low side. That'd be 12 less than the 54 he hit in 2024 when he became the first 50 guy in baseball history. But that's a major statement right there. And it's not just the fact that he hit a home run. It's the fact that he's coming off the labrum surgery. His throwing progression was a little behind, but the Oppo shot like that shows you the pure strength of Shohei Ohtani. He ended up going 1 for 3 in the game. So after that, didn't do much, but it's great to see him just get some at-bats in. He looks healthy. He's going through his process. And after the game, he talked about some little minor swing tweaks and how he's feeling after his first Cactus League game. And he also talked about how many at-bats he needs, how many plate appearances he's going to need to feel right for the season. まずスケジュール通り今日3打席立ったのでそれが一番かなとは思いますし、ある程度球数も見れながらスイングもしながら空振りもあって体的に問題なかったのでいい一日だったなと思ってます。Regardless of the results, I think the biggest takeaway was being able to go through my 3 at-bats without any issues. Physically felt really good. 体の状態となんていうんですか動き方っていうのはちょっと比例してくると思うので、前にも言った通り外線がもうちょっと出てくればスイング自体ももっともっとスムーズになっていくのかなとは思うので、今日は違和感なくできましたし、それがまた明日の反応を見ながらまたリハビリもしていきたいなと思ってます。It's a constant feedback between how I feel and how the swing actually looks. So today was pretty good. Like I felt like it was pretty consistent with what I felt. So as I'm doing my rehab as well, I'm going to continue to do that. チェック自体は練習からやってますけど、やっぱり試合のレベルになるとまた違う出力が入ると思うので、そこの中で動きのチェックと体のその反応のチェックが必要かなと思ってます。Yeah, the intensity of the game and is different from like the practice setting, so it's going to be always like just really checking to see how it feels in a game situation. 去年も今年もちょっと遅れてはいるので、そのを踏まえて50打席ぐらい立てれば、トラジェクトも含めて立てればいいかなと思ってます。Overall, just live plus seeing pitches and traject, I would like to be able to have at least 50 at bats. So 50 ABs for the big show, and that can come from live at bats and sessions, or can come in games, so it's not exclusive to games. But it's great to see him in a good spot early on. Of course, the big storyline for him is going to be him on the mound pitching, and when that comes, that's going to really take his star power to the next level for Dodgers fans. And we've heard all about how he can pitch, and by all accounts, everything is going his way. From that standpoint, the body feels good. You've heard about just going to a little bit of a wind-up and how that's going to help his rhythm and the evolution of him as a pitcher. But I think with Shohei, the biggest key really early on is just kind of pacing yourself out. Last year, he did not throw, but he was throwing on the side to try to get back, to try to go through the process of rehabbing. Like we said last year, I mean, not bad for a injured pitcher to hit 54 home runs and have 59 stolen bases. But for him, he knows now that the regular season is always going to be important to him. And I think that he's going to win the MVP again, because if he hits at that level and he pitches even at a above average level, but I expect him to pitch at a top 10 level, he should be a unanimous MVP once again. It shouldn't even be close, but he also is going to take into account the postseason. World Series, he was playing injured, so you can't look at those numbers. NLCS, he was incredible.
The NLDS, he had the big home run off Dylan Cease, wasn't his best, but I think that he's going to have that in mind now. His clock now is different. Shohei's clock isn't, oh, it's just a regular season and my team is eliminated from playoff contention by August. No, his playoff clock is on now. So I think that you're going to see a paced out version of Shohei Ohtani this season that realizes that, hey, yeah, the MVP is his. He's still in his prime, is going to put up incredible numbers. But the important thing for him is adding World Series championships. Remember, this is a guy that says he wants to win 9 more World Series titles. Well, you do that by being at your best when your best is needed, and that is in October. So I think that is also front of mind. Now, other Dodgers that made debuts on Friday, you had Will Smith. So Will Smith has been dealing with an ankle injury off and on, even dating back. So today on the walk-off, just check out Shohei Ohtani. Oh, no. Where's Clayton McCullough? We love this. Oh, man, he just totally whiffed on. That's pretty much the only whiff that Ohtani has had a long time. But see, that was his thing that he did with Clayton McCullough. The helmet bumps. Boom. And yesterday, he didn't have that helmet bump that they were doing for so many years. And let's take another look at it. Oh, so close. He just got to get used to it. He's got to get used to it. I think that they'll find their own groove, and that's just what Ohtani does. But it does kind of my big takeaways, man. Clayton McCullough was so big for this team. He was so beloved by the players. He was just a tireless worker. It's great to see him get his opportunity there with Miami. But hey, the price of greatness is other organizations are going to poach your talent. So here's an example of that. But hey, let's get it right. I need the helmet bumps back. They're going to execute on that. 大谷翔平、2025年シーズンの幕開け、ドジャースの未来は明るい。ついに2025年の MLB シーズンが本格的に動き出した。その幕開けを告げるのは、やはりこの男、大谷翔平だ。初打席での衝撃のオポフィールド弾。まるで、俺はここにいるぞ、と言わんばかりの一撃だった。ショータイムは今年も健在。それどころかますます進化を遂げる予感がする。この一発が象徴するのは、大谷翔平の並外れた適応力と勝負強さだ。オープン戦の初打席、しかも対戦相手は日本の高校時代の先輩である菊池剛星。こういった特別なシチュエーションでも、冷静に自分のスイングを貫き、完璧な軌道でボールをスタンドに運んでみせる。それは単なる本塁打ではなく、彼がこのシーズンに向けてどれほど準備を重ねてきたかを証明するものだった。昨年、大谷は歴史に残るシーズンを過ごした。54本塁打、59盗塁という前代未聞の成績を叩き出し、MLB 史上初の50クラブ入りを果たした。しかし、彼はその記録に満足する選手ではない。今年は一体どんな伝説を作り上げるのか。ファングラフの予測では、今季の大谷は42本塁打とされている。しかし、ここまでのキャリアを振り返れば、42本はむしろ控えめな数字ではないだろうか。彼のパワー、コンタクト能力、そしてスピードを考えれば、さらなる驚異的な成績が期待できるはずだ。むしろ、彼のシーズン本塁打数は50本を超えるか、超えないか、という基準で語られるべきなのかもしれない。そして、今年はそれだけではない。彼の二刀流が本格的に復活する年になる。昨シーズンは肘の負傷により投手としての登板はなかったが、今季は再びマウンドに戻る準備を着々と進めている。リハビリを経て、新たなフォームに取り組み、さらなる進化を遂げる姿が目に浮かぶ。すでに報道でも言われているように、大谷は今シーズン、投球フォームを一部変更している。よりスムーズなモーションにするためにワインドアップを取り入れ、リズムの良い投球を意識しているのだ。これは、彼がただリハビリをこなすだけでなく、完全復活どころか、さらに成長しようとしている証拠でもある。彼がマウンドに戻れば、またしても MVP 争いは一瞬で決着がつくだろう。昨年、彼が打撃だけでリーグを支配し、MVP をほぼ確定的にしたことを思い出してほしい。今年、彼が投手としても機能するならば、それはもはや MVP 確定ではなく MVP 以外に考えられないという状況になる。 MVP を獲得することはもはや当然のように語られるようになった。しかし大谷が目指しているのは個人のタイトルではない。彼が今シーズン最も強く意識しているのはチームの勝利、ワールドシリーズ制覇だ。これまでの大谷はエンゼルス時代に個人タイトルは取れてもチームが勝てないというジレンマを抱えていた。どれだけ素晴らしい成績を残してもプレーオフの舞台には立てない。10月になるとシーズンが終わり、
ワールドシリーズをテレビで観戦するしかなかった。しかし、今の彼は違う。俺は、リングを9つ取りたい。そう公言した通り、彼の目標は明確だ。10回のワールドシリーズ制覇。これはもはや、MLB 史に残る伝説への挑戦そのものだ。そして、その目標を実現するために、大谷は最高の環境に身を置いている。今年のドジャースは、史上最強ともいえる布陣を誇る。ムーキー・ベッツ、フレディ、フリーマン、ウィル、スミス、そして新加入の山本由伸。これまでとは違い、チーム全体が勝利にフォーカスし、一つの目標に向かって突き進んでいる。ドジャースがこの数年間で培ってきた勝者の文化、それが今、大谷翔平という史上最強のプレイヤーを迎え、さらに強固なものになろうとしているのだ。チームが勝つためには、シーズンを通して安定した成績を残すことが重要になる。そのために、大谷は今まで以上にコンディション管理に気を配っている。彼自身、50打席ほどで調子を上げていく、と話していたが、これはつまり、まだまだエンジンはかかり始めたばかり、ということだ。昨シーズンのポストシーズン、彼は怪我を抱えながらもそよい抜いた。そして、悔しさを胸に新たなシーズンへと歩みを進めている。もう、個人成績だけの大谷翔平ではない。彼の視線は、チームの勝利、そして世界一の座へと向けられている。ドジャースファンの皆さん、ここからが本番だ。2025年のシーズンは、まだ始まったばかり。これからどんなドラマが待ち受けているのか、一瞬たりとも目が離せない。大谷翔平は今年、どんな伝説を作ると思うか。コメントでぜひ、あなたの予想を聞かせてほしい。そして、このチャンネルでは今シーズンも大谷翔平の一挙手一投足を追いかけ、熱狂をリアルタイムでお届けする。動画が面白かったら、いいね、や、チャンネル登録を忘れずに、今後の試合速報もお楽しみに。2025年のショーが始まった。ショータイムは、ここからが本番だ。